Икки көбүөрүнэн 45 километр Станскайтан 55 муҥунан хаалбыттарыгар түөрт муҥунан хаалбыттарыгар Андрей Захаров Бүлүү, Уйбаа Хеккейев Үөһээ Бүлүү А көбүөргэ, Уйбаа Хебенов Кэбээйи Мукучутаан Чурапчытаан физкультурнай институт, уонна Руслан Прокопьев Үөһээ Бүлүү төрдүөн Саха Республикатын спордун маастардара хапсыһайдаллар. Аан 15 Акычы гейтин тугун телефонун биэриэм, ол билэр акычы. Акычы телефонун билэн эн ыытайын телефонун ону бүгүн эрдэ кэпсэттим Икки көбүөрүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ Аҕыйах саамай чаҕылхай бөҕөстөрө Саха Республикатын спордун маастардара тахсыбыттар. Андрей Захаров Бүлүү, Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү, Аата Көргө, Уйбаа Хэмиэнэп, Кэбээйи Мукучутан Чурапчылаах физкультурнай институт, Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү. Төрдүөн биир ыйааһын бөҕөстөрө. Рустам Прокопьев былырыын Үөдүгэй Кэкэйиттэн ааттар анаатыллыбыта. Уйбаан Хименов былырыын 75 киилэҕэ 73 киһиттэн чемпионнаабыта. Уйбаан Хименов Хаҥалас Хапсаҕайыгар 44 киһиттэн абсолютнай чемпион буолбута. Быйыл ыйааһыныгар 77 киһиттэн боруонса медаль ылла. Андрей Захаров Дьэрэ, дьэрэ! Хапсыыркайга Прокопьев. Рустам Прокопьев үөһэ Республика алта төгүллээх призера, Манчаары боруонса призера, Кубок бес төгүллээх хаһаайына.